Sedangkan orang kafir tidak pernah pun mengucap dua kalimah syahadah. Macam mana orang kafir yang tidak pernah mengucap dua kalimah syahadah itu ada tauhid? Jadi kita tinggalkanlah konsep tauhid tiga serangkai Wahabi. Kita pahami tauhid uluhiyah rububiyah. Dalam bentuk amalnya ada 4 ciri. Pertama, sebut Allah, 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 cara sir maupun jihar. Kedua, ingat wujudnya. Ketiga, ingat uluhiyahnya, keagungannya. Dan keempat, ingat rububiyahnya, kesempurnaannya. Untuk mencapai ingat wujudnya, uluhiyah dan rububiyahnya, maka ketika kita berzikir Allah, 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 hendaklah minda kita tumpukan la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la maqsuda illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita pahami ayat yang kelima dari surah Fatihah yang selalu kita baca, tapi kita tidak faham apa maksudnya. Ayat yang kelima dalam surah Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkau saja ya Allah yang kami sembah, dan hanya Engkau saja ya Allah yang kami minta tolong. Ayat ini sangat penting kerana menyentuh tentang tauhid. Dua tauhid, iaitu tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Bila kita sebut tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tentulah kita ingat tauhid tiga serangkai yang menjadi pegangan akidah orang-orang yang mengikut pahaman akidah Wahabi. Tauhid tiga serangkai yang terkenal ialah tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhidul asma wa sifat. Itu tauhid tiga serangkai. Jadi apabila kita sebut tauhid uluhiyah dan rububiyah, tidaklah bermakna kita dipengaruhi oleh tauhid tiga serangkai Wahabi. Kerana memang tauhid uluhiyah rububiyah itu ada wujud dalam Quran, dalam sunnah.
Karena itu konsep tauhid tiga serangkai itu ada yang betul, tetapi ada yang salah. Istilah-istilah itu betul, tapi kepahamannya sebagaimana yang dipahami oleh mereka yang bermazhab Wahhabi salah. Antara kesalahan mereka ialah orang-orang kafir pun ada tauhid rububiyah, sedangkan orang kafir tidak pernah pun mengucap dua kalimah syahadah. Macam mana orang kafir yang tidak pernah mengucap dua kalimah syahadah itu ada tauhid? Jadi kita tinggalkanlah konsep tauhid tiga serangkai Wahhabi, kita pahami tauhid uluhiyah rububiyah. Tauhid uluhiyah rububiyah ini memang sangat penting. Karena Allah Subhanahu wa taala di dalam Quran mendekatkan namanya Allah dengan ilahun dan rabbun sebanyak 1000 kali. Jadi 1000 kali ini bukanlah sedikit, ya, banyak. Tujuan atau mesej yang utama ialah supaya menarik perhatian kita bahawa sifat ilah dan Rabbun itu sangat penting. Sehingga dalam syahadah kita pun kita sebut asyhadu an la ilaha illallah. Daripada ilah maka timbullah uluhiyah. Daripada Rabbun maka timbullah rububiyah. Ilahun artinya Allah sebagai ilah, sebagai Tuhan yang maha agung, maha besar, maha hebat, mempunyai berbagai sifat keagungan, kebesaran yang wajib disembah oleh manusia. Tidak ada ilah yang lain daripada Allah. Inilah kita sebut iyyaka na'budu, karena Allah sajalah ilah kita. Adapun Rabbun artinya Tuhan, Allah sebagai Tuhan yang maha sempurna. Sempurna ciptaannya, sempurna perbuatannya, sempurna urusannya, sempurna rahmatnya, sempurna kasih sayangnya, sempurna segala-galanya sempurna. Jadi Allah yang maha sempurna tentulah hanya Allah saja tempat pergantungan hati kita. Itulah kita sebut wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkau saja kami minta tolong. Jadi pada Rabbun timbullah rububiyah, tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Kita wajib mengesahkan uluhiyah Allah dan rububiyah Allah.
daripada tauhid uluhiyah, maka menimbulkanlah rasa takut di dalam hati. Rasa takut dalam hati orang yang beriman. Semakin jelas keagungan Allah bagi seorang mukmin dalam hatinya, dalam fikirannya, maka semakin bertambah takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Makin jelas keagungan Allah, maka semakin takut. Sebaliknya, kalau keagungan Allah itu menjadi sebaliknya, makin longgar, makin lemah, maka rasa takut kepada Allah dalam hati orang tersebut makin kurang, makin lemah. Oleh kerana Rasulullah SAW paling kenal uluhiyah Allah, maka Rasulullah adalah orang yang paling takut kepada Allah. Hatinya paling takut kepada Allah. Ana a'rafukum billah wa ashuddakum khawfan minhu. Aku adalah orang yang paling kenal Allah, uluhiyahnya dan rububiyahnya. Maka aku adalah orang yang paling takut kepada Allah di kalangan kamu. Walaupun begitu, wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Walaupun begitu, aku tak tahu apakah yang Allah akan lakukan terhadap diriku dan terhadap diri kamu semua di akhirat nanti. Ini menunjukkan Nabi Muhammad kenal juga rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Bila Nabi Muhammad kenal kepada rububiyah Allah, maka hati Nabi Muhammad bergantung kepada Allah. Itu sebab dia mengatakan wa ma adri, aku tak tahu, ma yaf'alu bi wala bikum, apa yang akan dilakukan terhadap diri aku dan terhadap diri kamu. Maknanya aku tak tahu apakah yang Allah tentukan dalam hidup aku ini, di dunia maupun di akhirat. Sepatutnya Rasulullah tahu, sebab dia seorang Nabi dan Rasul paling takut kepada Allah. Sepatutnya dia tahu nasib dia di dunia dan di akhirat. Tapi oleh kerana Rasulullah bergantung kepada rububiyah Allah yang sempurna, maka Rasulullah tidak memandang kedudukannya sebagai Nabi dan Rasul, tidak bergantung kepada amalannya yang banyak atau yang terbaik. Dia tetap bergantung pada rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Jadi daripada tauhid uluhiyah menimbulkan rasa takut dalam hati. Rasa takut dalam hati inilah yang membentuk sifat takwa. Sifat takwa seseorang mukmin. Makin takut kepada Allah, maka semakin sempurna ketakwaan seorang. Sebaliknya, semakin kurang takut kepada Allah, maka kurang sempurna, rosak sifat takwa seseorang. Begitulah juga kalau tauhid rububiyah seorang itu semakin sempurna,
maka pergantungannya kepada Allah semakin sempurna. Pergantungan kepada Allah ini diistilahkan tawakal. Tawakalnya semakin sempurna, semakin sempurna. Kalau tauhid rubiahnya semakin pudar, semakin tak jelas, maka tawakalnya semakin rosak, semakin tak jelas. Jadi orang mukmin yang sempurna ketakwaan dan tawakalnya ialah orang mukmin yang sempurna tauhid uluhiyah dan rububiyahnya. Perlu kita ketahui kedua-dua tauhid ini tidak boleh dipisahkan. Tidak boleh dipisahkan. Maknanya seseorang mukmin tidak boleh hanya ada tauhid uluhiyah, hanya takut kepada Allah, tanpa ada tauhid rububiyah. Ada takwa, tak ada tawakal, tidak boleh. Atau sebaliknya, ada tawakal, tak ada takwa, tak boleh. Seorang yang ada takwa, tak ada tawakal, dia cepat putus asa. Cepat putus asa, cepat merasa sombong, takbur. Seseorang yang hanya ada tauhid rububiyah, tak ada tauhid uluhiyah, akhirnya dia menjadi orang yang tidak beramal, karena bergantung kepada Allah semata-mata. Timbullah ungkapan urusan surga neraka adalah urusan Allah yang maha sempurna. Allah boleh memasukkan orang yang baik ke dalam neraka, orang yang jahat ke dalam surga. Jadi, akhirnya orang tersebut tidak beramal. Karena hanya ada tauhid rububiyah, tidak ada tauhid uluhiyah. Inilah yang berlaku dalam masyarakat Islam sepanjang zaman. Ada saya kumpulan-kumpulan orang Islam yang mengaku tauhidnya sampai kepada hakikat tauhid, tapi akhirnya tidak mengerjakan perintah Allah. Seperti kumpulan orang-orang Islam yang belajar ilmu hakikat. Apa yang saya terangkan ini keterangan biasa yang biasa kita temui dalam pelajaran ilmu tauhid. Tapi apabila kita belajar tasawuf, beramal dengan tarekat, kepahaman kita tentang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kepahaman kita tentang tauhid uluhiyah rububiyah tidak cukup seperti itu. Mestilah kita tingkatkan lagi ke tingkat yang lebih baik, yang lebih jelas. Dan usaha kita meningkatkan kepahaman kedua-dua tauhid ini telah pun kita lakukan. Tetapi mungkin kita tak sedar.
Contoh, dalam tarekat Naqsabandiyah kita berzikir dengan dua zikir, zikir sir dan zikir jihar. Zikirnya Allah Allah, satu lagi la ilaha illallah. Kita berzikir menyebut Allah Allah, sama ada secara khafi, tak ada suara maupun ada suara. Matlamatnya ialah untuk meningkatkan tauhid uluhiyah rububiyah. Bukan untuk mengingat Allah semata-mata. Malahan peranan zikir Allah Allah itu dalam meningkatkan tauhid, kedua tauhid itu sangat penting. Sebab apabila kita berzikir Allah Allah Allah, maka serentak dengan sebutan Allah Allah secara sir maupun jihar, wajib kita sertakan bersama-sama sebutan Allah Allah itu tiga perkara dalam tafakkur kita, dalam muraqabah kita. Karena ketika kita menyebut Allah Allah Allah, ada muraqabahnya. Yang pertama ialah wujudnya Allah. Yang kedua ialah uluhiyah Allah, keagungan Allah. Yang ketiga ialah rububiyah Allah. Mungkin kita lupa dalam peringatan yang telah saya buat berkali-kali tentang adab seseorang salik terhadap Allah. Ada 4 kewajipan adab kita terhadap Allah. Pertama, ingat namanya. Kedua, ingat wujudnya. Ketiga, ingat uluhiyahnya, keagungannya. Dan keempat, ingat rububiyahnya, kesempurnaannya. Ini berdasarkan kepada perintah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wad'uhu khawfan wa tam'a. Wad'uhu, hendaklah kamu sebut, ingat dan sebut namanya Allah. Allah itu ud'ullah. Ud'ullah. Ud'ul Rahman. Ya Muhammad, engkau sebutlah Allah atau Ar-Rahman. Jadi Allah perintah kita sebut namanya, ingat namanya Allah, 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 Allah. Tapi tidak cukup itu saja. Sebutan Allah, Allah, Allah itu mestilah membawa hati kita ini khaufan, takut kepada uluhiyah Allah, wa tam'a, tamak, bergantung harap. Tamak itu artinya bergantung harap semata-mata kepada rububiyah Allah. Wad'uhu khaufan wa tam'a, dalam bentuk amalnya ada 4. Ada 4 ciri. Pertama, sebut Allah, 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 cara sir maupun jihar. Kedua, ingat wujudnya. Ketiga, ingat uluhiyahnya, keagungannya. Dan keempat, ingat rububiyahnya, kesempurnaannya. Untuk mencapai ingat wujudnya, uluhiyah dan rububiyahnya,
Maka ketika kita berzikir Allah, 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 hendaklah minda kita tumpukan la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la maqsuda illallah. Mawjud, ma'bud dan maksud. La mawjuda, la ma'buda, wa la maqsuda illallah. Tapi tak tahulah antara kita ni ketika berzikir Allah, Allah ingat ke tidak. Ingat ke tidak wujudnya Allah. Karena kalau seseorang yang berzikir menyebut Allah, Allah, wujudnya Allah itu nyata, juga akan menimbulkan rasa takut di dalam hati. Begitulah seterusnya, apabila uluhiyah Allah itu nyata, maka akan menimbulkan juga takut di dalam hati. Inilah yang disebut di dalam Quran ayat 23, ayat 23 surah Az-Zumar. Taqsairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Menggeletar seluruh anggota orang yang hatinya takut kepada keagungan Allah. Ini ayat Quran. Jadi kalau kita berzikir Allah, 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 betul-betul kita dapat melakukan muraqabah terhadap wujudnya Allah, keagungan Allah, maka akan meninggalkan kesan takut di dalam hati, menggeletar, menggigil seluruh anggota. Ini bila kita ingatkan wujudnya dan uluhiyah Allah. Yang ketiganya tadi, wajib juga ingatkan rububiyahnya. Ketika ingatkan rububiyahnya, maka akan menimbulkan rasa sebaliknya. Hati yang takut jadi tenang. Anggota yang menggeletar, menggigil jadi stabil. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Maknanya bila ingat uluhiyah, hati jadi takut, seluruh badan menggeletar. Bila ingat rububiyah Allah, jadi sebaliknya, hati jadi tenang, seluruh anggota jadi stabil. Jadi kerana takut kepada Allah itu timbullah taat, takwa. Jadi ketakwaan kita betul-betul didorong oleh rasa takut kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Hati kita jadi tenang kerana hati kita bergantung semata-mata kepada Allah yang maha sempurna. Tawakal kita sempurna. Sebab itulah sifat takwa dan tawakal ini, takut, sifat takut dan juga sifat penuh harap kepada Allah, tamak kepada Allah, adalah dua sifat yang mesti ada pada seseorang mukmin. Sifat ini tak boleh dipisahkan, dianggap seperti dua sayap burung kiri dan kanan. Seekor burung boleh terbang dengan baik apabila sayap kiri kanan seimbang. Apabila sayap burung itu, salah satu sayap kiri atau kanan burung itu jadi rosak, sebab-sebab tertentu, ya, maka burung susah nak terbang, mungkin tidak diterbang. Begitulah ulama tasawuf kata,
Kalau tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah tidak seimbang, maka perjalanan orang mukmin zahir batinnya akan rosak, tidak seimbang. Untuk meneguhkan lagi tauhid uluhiyah rububiyah itu, kita dibekali lagi amalan oleh Allah dengan sebutan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, iyyaka na'budu, itu ialah inna lillah. Kami adalah hamba yang dipunyai oleh Allah yang Maha Agung. Kami hamba yang lemah, kepunyaan Allah yang Maha Agung. Kami mesti taat semata-mata kepada Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan kami sentiasa, hidup kami sentiasa kembali kepada urusan Allah yang Maha Sempurna, dulu, sekarang dan akan datang, zahir dan batin. Jadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu adalah tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Penegasan kepada ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Selalunya kita baca apabila kita dengar orang mati saja. Dengan kematian inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sedangkan ayat ini sangat penting untuk kita pakai setiap masa. Kerana ayat ini sebenarnya mengukuhkan lagi tauhid uluhiyah kita, rububiyah kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nescaya kami Allah akan uji kamu. Wala nabluwannakum. Kita hidup ni mesti diuji oleh Allah dengan perkara-perkara yang kita tak suka. Untuk apa? Untuk menyempurnakan tauhid uluhiyah kita, tauhid rububiyah. Dan ujian ini hendaklah kita tahu disebut oleh Allah bisyai'in, dengan sesuatu yang sedikit, yang kecil. Bisyai'in qalilin. Bila ibtila daripada Allah, maka dengan sendirinya kita hendaklah hubungkan dengan nikmat rahmat Allah. Nikmat Allah tak terbilang. Ibtila daripada Allah sikit saja. Tapi itu walaupun begitu manusia tak tahan. Jadi terbalik. Manusia bila diuji dengan perkara-perkara yang kecil, ujian yang kecil itu menjadi sebesar-besar perkara. Nikmat yang besar itu jadi hilang. Pasal apa? Pasal tadilah dia tak faham tauhid uluhiyah dan rububiyah. Dia tak faham ibtila itu kecil. Kita boleh tengok seorang ayah, seorang mak memang ada pukul anak. Tapi si ayah, si mak ni pukul anak banyak ke ataupun kesayangannya lebih banyak?
tentulah pukulan ya, yang dilakukan oleh mak bapak terhadap anak itu sekali-sekali je. Tapi kesayangannya sepanjang masa. Kalau dibanding ya, kemarahan mak bapak pada anak dengan rasa sayang itu jauh lah. Tapi biasalah si anak dia anggap dah sebaliknya ya. Kemarahan mak ayah itu dah tak tertanggung, hilang sama sekali ya. Padahal sikit saja. Begitu juga kita pada Allah Ta'ala. Dia dapat balak sikit, ujian sikit, kita tak tertanggung. Pasal apa? Tak betul tauhid rububiyah. Sebab itulah Allah ingatkan kita bila ditimpa apa-apa balak, wa basyiris sabirin. Ya Muhammad, engkau bagilah penjelasan pada orang-orang yang sabar. Orang-orang yang sabar akan dapat banyak kebaikan. Kau beritahulah supaya orang-orang yang sabar itu suka dan gembira dengan bala yang didatangkan oleh Allah. Orang-orang yang sabar itu ialah alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ialah mereka yang bila ditimpa oleh satu-satu musibah, mereka benar-benar mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gunakan tauhid uluhiyah rububiyah. Kalau betul tauhid uluhiyah rububiyah, ibtilak daripada Allah tak ada apa-apa. Nikmat dan balak sama. Sekiranya seseorang mukmin itu benar-benar betul tauhid uluhiyah dan rububiyahnya. Jadi kita orang yang belajar tasawuf dan berzikir, kita dapat meningkatkan tauhid uluhiyah kita dengan zikrullah. Tadi ya kita sebut Allah, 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 kita dengar sebentar dengan bang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita berzikir Allah, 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 tujuannya ialah untuk mencapai tauhid uluhiyah dan rububiyah, supaya sempurna tauhid uluhiyah dan rububiyah kita. Bukan zikir Allah, Allah untuk sebut saja, ya, bukan. Tapi sejauh mana kita dapat mencapai tujuan meningkatkan tauhid kita, sejauh mana kita dapat mencapainya, maka setakat itulah peningkatan tauhid yang kita capai. Itu bergantung kepada kombinasi tadi ya. Sebutan Allah, Allah dikombinasikan dengan muraqabah wujudnya Allah, la mawjuda wala ma'buda wala maqsuda illa Allah. Tidak ada yang ada, tidak ada yang disembah, tidak ada yang dimaksud kecuali Allah. La mawjuda, kalau berjaya dihayati dalam hati, menimbulkan rasa takut. Begitu juga la ma'budah, menimbulkan rasa takut. Tapi la maqsuda akan menimbulkan rasa ketenangan. La maqsuda illallah. Sebab itu ketika kita zikir mestilah kita jaga adab ni.
Bukan hanya sebut Allah, Allahu, Allah, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Siapa yang berjaya menjaga mindahnya tertumpu kepada la mawjuda wala ma'buda wala maqsuda illallah, insyaAllah zikir Allah, Allah itu akan berjaya meningkatkan tauhid uluhiyahnya dan tauhid rububiyahnya. Inilah di antara hikmah zikir ismu zat Allah, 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 Allah. Nabi kita Muhammad SAW sepanjang masanya sentiasa ingat Allah, Allah, Allah. Dan serentak dengan itu sentiasa terasa wujudnya Allah, keagungannya dan kesempurnaan Allah. Apa dalilnya? Dalilnya ialah apa yang disebut oleh Sayyidatina Aisyah. Apabila ditanya oleh para sahabat sesudah kewafatan Rasulullah, bila setengah sahabat tanya kepada Aisyah, "Ya Aisyah, macam mana akhlak Rasulullah itu?" Maka Sayyidatina Aisyah menjawab dengan ringkas, "Innama khuluquhu al-Qur'an." Akhlak Rasulullah itu Quran. Apa yang ada dalam Quran itu semuanya sudah dihayati oleh Rasulullah SAW. Jadi Quran itu akhlak Rasul. Kalau dalam Quran kita diperintah wad'u khaufan wa tama', itu memang sudah sebati pada diri Nabi. Sepanjang masa siang dan malam, jaga maupun tidur, hati Nabi sentiasa menyebut Allah, Allah, Allah. Sentiasa terasa wujudnya Allah, keagungannya, uluhiyahnya dan rububiyahnya. Rasulullah bersabda, "Inna aynaya tanamani wa la yanamu qalbi." Kedua mataku tidur, tapi hatiku tak tidur. Maksud hati Nabi tak tidur, semasa Nabi tidur, hatinya secara otomatik tersebut Allah, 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 Allah. Hadis Nabi ini dikuatkan lagi dengan kata-kata Sayyidatina Aisyah. Apabila Sayyidatina Aisyah ditanya oleh setengah sahabat, "Ya Aisyah, bagaimana Rasulullah mengingati Tuhannya Allah? Macam mana Rasulullah berzikir?" Sayyidatina Aisyah menjawab, "Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru rabbahu kulla ahyanihi." Rasulullah SAW itu sentiasa ingatkan Tuhannya Allah sepanjang masanya, 24 jam, jaga maupun tidur, sentiasa ingat Allah hatinya. Jadi peranan zikir Allah, Allah itu sangat penting. Karena bila dilakukan dengan kaedah yang betul, ada zikirnya dan tafakkurnya, tiga perkara, wujudnya Allah, uluhiyah dan rububiyah Allah, maka akan mantaplah tauhid uluhiyah dan rububiyah. Yang penting lagi, nama Allah itu akan terus terpahat di ruang rohani dan jasmani. Karena itulah Rasulullah bersabda, Bismillah. Bismillah.
alladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiun alim. Bila Rasulullah sebut bismillah yang bermakna dengan nama Allah, seseorang yang sampai ke tingkat dengan nama Allah ialah orang yang sentiasa berzikir menyebut Allah, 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 Allah sepanjang masa sambil ingatkan wujudnya, uluhiyah dan rububiyahnya. Sehingga kalimat Allah itu benar-benar tertulis, terpahat di seluruh ruang jasmani dan rohani. Itulah bismillah. Sebab itu siapa yang belajar Naqsabandi dalam buku ijazah ke apa ya, atau dalam buku-buku yang diedarkan oleh Syekh Naqsabandi, bila zikir apa itu lataif sampai kepada latifatu kulli jasad, digambarkan seorang berdiri, dituliskan daripada kepala sampai kaki kalimah alif lam lam ha. Seluruh kalimah Allah itu memenuhi ruang jasadnya, zahirnya dan batinnya. Itu sebenarnya itulah konsep bismillah. Orang yang sampai ke peringkat itu ialah orang yang berzikir dengan ismu zat Allah, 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 Allah. Lalu Nabi tersebut seterusnya sesudah baginda menyebut bismillah, sambung lagi, alladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiun alim. Bismillah, orang yang berserta dengan nama Allah, apa saja makhluk di langit dan di bumi tidak memberi mudarat sekiranya makhluk-makhluk itu mau menyerangnya, mau membinasakannya. Maknanya orang yang duduk dalam hakikat bismillah itu dijamin oleh Allah selamat. Syaitan ke, jin ke, manusia ke, apa saja yang mau menyerang tidak akan berjaya. Disebabkan ya, dengan nama Allah. Seorang yang biasa berzikir dengan ismu zat Allah, Allah, ikut tarekat Naqsabandi, memang dia merasa ketika dia berjalan, ketika dia solat, ketika dia memandu, memang dia rasa zahir batinnya dipenuhi dengan kalimah Allah. Kalau seorang yang bertarekat Naqsabandi dia tak merasa gitu, itu satu kesilapan. Habis apabila seorang itu memang sudah berada dalam hakikat bismillah, orang tersebut boleh membayangkan seluruh kejadian alam semesta ini semuanya dengan nama Allah. Nama Allah itu tertulis pada setiap kejadian kecil maupun besar, di langit maupun di bumi. Itu terasa, kita terbayang. Itu lagi hebat. Orang yang semacam ini sekiranya ada syaitan jahat yang mau membinasakan amalannya atau apa saja niat jahat jin dan syaitan, tentulah jin dan syaitan itu akan gagal.
Sehingga kalau kita dah biasa dengan zikir Allah Allah ni, ada air, apa itu, air mineral satu botol ataupun berputul-putul depan kita, kita bayangkan seluruh molekul-molekul air itu tertulis dengan kalimah Allah. Air itu bila diminum ada kesan yang luar biasa. Mungkin boleh jadi obat yang sangat mujarab. Itulah rahsia air Zam-Zam. Kenapa air Zam-Zam itu disebut oleh Rasulullah? Boleh gitu, boleh gini. Dan kita pun percaya bila naik haji, bila umrah mesti bawa balik air Zam-Zam. Sebab di atas itu Masjidil Haram segala sebutan yang baik-baik berkenaan zikir dan sebagainya, bacaan Quran, doa oleh seluruh manusia yang beribadat, yang ziarah Masjidil Haram, yang tawaf, semuanya sampai kepada air Zam-Zam. Malahan setengah ulama kata air Zam-Zam itu sudah wujud lama. Kaabah itu, tempat dibangunkan Kaabah itu, disitulah para malaikat sebelum Allah ciptakan manusia, para malaikat di langit turun beribadat. Jadi tempat dibina Kaabah itu memang tempat ibadat para malaikat sebelum manusia dijadikan oleh Allah, diturunkan ke bumi. Tentulah para malaikat berzikir, bertasbih. Sebab itulah kesannya pada air itu. Orang kita dalam hidup bangsa kita ada ilmu kebal. Ditetak tak lut, dipukul tak sakit, ditembak pun tak lut pun ada. Tapi ilmu kebal yang diamalkan oleh orang-orang Melayu ni banyakkannya ialah bentuk sihir, melibatkan ilmu sihir. Kebal yang sebenar ialah apabila kita duduk di dalam hakikat bismillah. Kalau Allah kehendaki, insya-Allah jadi kebal. Sebab Rasulullah dah kata la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa samiul alim. Kita tak usah fikirlah macam mana boleh jadi kebal. Kita fikir selamat. Orang kebal tak selamat buat apa? Orang kebal akhirnya mati juga. Orang kebal sakit saja buat apa? Yang kedua tuan-tuan, kita zikir dengan la ilaha illallah. Zikir la ilaha illallah ni juga tujuannya untuk meningkatkan, untuk mencapai tauhid uluhiyah rububiyah kita. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama saja la mawjudah, la ma'budah, wa la maqsudah illallah. Sama. Jadi hendaklah kita sedar bahawa kita berzikir ni tujuannya ialah untuk meningkatkan dan mencapai tauhid
uluhiyah dan tauhid rububiyah. Kalau kedua-dua tauhid ini dapat kita capai, sifat takwa akan sempurna, sifat tawakal juga akan sempurna. Inilah yang dimaksudkan oleh Allah. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat manusia yang pernah dijadikan oleh Allah, karena kamu memerintahkan supaya buat baik dan kamu melarang kejahatan dan kamu beriman kepada Allah. Kita umat Nabi Muhammad menjadi khairu ummatin karena inilah kita berjaya meletakkan diri kita dalam tauhid yang sebenar, tauhid uluhiyah dan rububiyah. Akhirnya Allah sebut sekali lagi tentang pentingnya tauhid uluhiyah rububiyah ini. Bukan saja dapat membentuk kita sebaik-baik umat manusia, tapi Allah juga sebutkan dalam firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nasi wa takunu rasul syahidan 'alaikum. Demikianlah kami jadikan kamu ummatan wasatan. Ummatan wasatan itu tidaklah diterjemahkan, tidaklah diberi makna dengan ummatan dengan makna khairu ummatin. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan, maknanya apa? Khairu ummatin. Wasatan itu maknanya umat yang terbaik, yang terbaik. Wasatan itu bukan pertengahan. Dari segi bahasa wasatan pertengahan. Maksudnya terbaik. Dari segi bahasa wasatan maknanya tengah. Ada hadis Nabi yang boleh kita guna untuk membantu kepahaman kita tentang wasatan. Ya, Rasulullah bersabda, khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik perkara itu yang paling awsat, yang paling awsatuha itu artinya yang paling baik, artinya yang paling seimbang. Jadi umatan wasatan itu artinya umat yang seimbang, zahir dan batinnya seimbang, tauhid uluhiyah dan rububiyahnya. Jadi kalau kita tauhid uluhiyah rububiyah kita seimbang, tidak berat sebelah, itulah ausat. Itulah yang membina kita ini sebagai sebaik-baik umat. Memanglah selalu kita temui apa umatan wasatan itu umat pertengahan. Lalu UKM mesti kebangsaan Malaysia itu bukan satu jabatan wasatiyah untuk mencetuskan pemikiran kesederhanaan dalam hidup beragama, kesederhanaan umat Islam. Tapi sudah lari dah. Makna sederhana itu dalam politik tidak ekstremis, tidak ekstrim. Ekstrim tak boleh.
Sedang makna wasatan di situ ummatan wasatan ialah umat yang seimbang akidahnya antara tauhid uluhiyah dan rububiyahnya. Rasa takut kepada Allah dan tawakalnya kepada Allah seimbang. Tidak berat mana-mana. Kepahaman macam ni tuan-tuan ada diterangkan oleh setengah ulama tasawuf. Kalau kita belajar, kalau kita baca kitab-kitab tasawuf, kita temui kalau dalam tulisan ulama tauhid diletaklah seimbang pertengahan. Timbullah buku-buku, lahirlah buku-buku yang menerangkan tentang konsep wasatan tu. Seluruh buku-buku yang dikarang menjurus kepada kesederhanaan. Sudah lari jauh. Macam mana lari jauh? Karena umatan wasatan itu berarti umat yang seimbang akidahnya antara tauhid uluhiyahnya dan rububiyahnya. Bila seimbang menjadilah orang tersebut khairu ummatin, sebaik-baik umat manusia. Dicontohkan individu ataupun sifat-sifat Rasulullah SAW. Jadi Rasulullah SAW itu tauhid uluhiyah rububiyahnya sentiasa seimbang. Sebab itulah Rasulullah jadi sebaik-baik manusia, jadi sebaik-baik makhluk. Saya fikir saya dah cakap lama 1 jam lebih. Ada siapa nak bertanya? Ada? Kalau seseorang itu berzikir tanpa dia melihatkan kebujukan kebesaran Allah Ta'ala, bolehkah dia sampai kepada kesimpulan tadi? Apa dia? Tak faham manulah, berdengung-dengung. Saya pula dah, pendengaran saya ni dah. Kalau seseorang itu dia berzikir tapi tidak ada sertanya masa kita berzikir itu mengingati akan kebesaran dan kesempurnaan Allah Ta'ala itu, bolehkah dia mencapai kepada keseimbangan tadi? Kalau seorang itu berzikir saja Allah, Allah, Allah tanpa ada tafakur tentang wujudnya Allah, uluhiyah Allah dan rububiyah Allah, adakah berjaya mencapai tauhid uluhiyah rububiyah? Oleh kerana tidak memenuhi syarat zikir, maka sukar orang tersebut boleh mencapai tauhid uluhiyah rububiyah. Susah. Mungkin terpaksa dia berzikir lama, berempas pulas dengan rahmat Allah, Allah kesian, maka Allah sampaikan juga. Allah sampaikan juga. Biasalah orang berzikir tanpa muraqabah ini memang ada. Pertama sekali dia tak faham. Dia tak faham. Apa yang guru ajar, apa yang kawan-kawan faham, dia tak faham. Yang dia faham zikir dia Allah, Allah, Allah. Jadi dia buat mendulu begitu. Soalannya dia boleh sampai boleh tercapai tak tauhid uluhiyah rububiyah? Jawabnya boleh, tapi susah payah. Ini jawapan dalam kitab sudah ada. Kenapa?
karena tidak memenuhi syarat-syarat orang berzikir, adab orang berzikir, ya, kaedah zikir tidak ambil perhatian, tidak diamalkan. Itulah yang selalu disebut oleh setengah orang yang tak belajar zikir, zikir Allah ni tak ada apa-apa faedah. Sebab dia orang tu dia zikir Allah saja. Kita zikir Allah ada muraqabahnya. La mawjuda, la ma'buda, wa la maqsuda illa Allah. Jadi zikir Allah itu bila ada muraqabahnya atau tafakurnya, tentulah akan memberi akan menyampaikan orang tersebut kepada wujudnya Allah, keagungannya dan kesempurnaan Allah sebagai Tuhan. Dan itu akan berkesan dalam hati dan berkesan dalam jasmani dia. Akan membentuk sifat takwa dan tawakal yang sempurna. Jadi itulah jawabannya. Apa yang sebut Allah tapi tak ada tafakurnya? Burung tiung. Tahu tak burung tiung? Satu hari saya dibawa ke rumah Timbalan Perdana Menteri. Pada masa itu Datuk Zaid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri, dia sakit. Dia nak pergi Amerika. Syekh Karim bawa saya suruh ubatkan. Dekat ruang tetamu tu ada burung apa? Burung tu lah. Dia berzikir ke Allah la ilaha illallah, dia bagi salam. Dia sebut Allah la ilaha illallah, dia tahu tak? Tak tahu. Macam tu lah. Yang kita berzikir macam burung tiung. Kalau burung tiung tu munasabah lah, dia ikut je. Burung tiung tu memang pelik lah. Boleh menyanyi, ajarlah nyanyi. Dia boleh nyanyi. Dia nang sayang ke apa, boleh. Kita kan boleh tengok dekat YouTube dia. Nyanyi Cina pun dia boleh. Lagu-lagu Cina yang pelik-pelik dia boleh nyanyi. Burung tiung. Ada lagi siapa nak tanya? Apa masalah nama zikir yang telah lama zikir namun tidak mampu mengubah amalan-amalan salah yang ada pada diri ataupun sikap-sikap buruk yang ada pada diri? Apa masalah zikir? Dia begini dia dah berzikir lama. Dalam jemaah itu boleh katakan dia jemaah yang senior, khalifah tua, umurnya pun dah tua 80-an. Tapi jemaah yang muda-muda ni nampak dia macam tak betul lagi. Apa sebab? Banyaklah sebabnya. Antara sebabnya itu tadilah, dia tak faham, dia berzikir dia tak faham. Yang kedua, dia berzikir tapi dia tak bersih. Zahir batinnya tak bersih daripada perkara-perkara yang menyekutukan Allah. Kadang-kadang disebabkan oleh sifat-sifat hatinya. Sifat-sifat hatinya yang tak betul, iaitu sifat-sifat madmumah. Salah seorang murid Abu Yazid Bustami, dia mengadu, "Tuan, saya ikut Tuan ni sudah 30 tahun. Tapi saya rasa tak banyak perubahan yang saya rasa. Macam juga dulu." Abu Yazid Bustami kata, kalau engkau
ikut aku 30 tahun ke 100 tahun lagi, engkau pun tak berubah macam itu juga. Maknanya murid ini tak akan berubah. Apa sebabnya? Kerana dalam hatinya itu ada kekotoran. Dia seorang anak raja, ya. Pada masa itu raja dinamakan Amir. Amir ni macam sekarang, ya. Kalau sistem di Indonesia itu gubernur lah, ya. Ayah orang ni seorang Amir. Amir pada masa itu tentulah dia kaya raya. Jadi pakaian hamba Allah ini lain daripada orang lain. Kereta kudanya pun istimewa, ya, semuanya istimewa. Jadi si murid ini rasa dia jemaah yang istimewa, mempunyai kedudukan sosial yang tinggi. Jadi rasa itu menghalang si murid ini daripada perubahan. Walaupun sudah ikut Abu Yazid Bustami selama 30 tahun. Kata Abu Yazid Bustami, kalau engkau tambahkan lagi 30 tahun, 100 tahun, engkau tak berubah. Ya, macam mana Tuhan saya nak berubah? Abu Yazid Bustami kata, engkau jangan pakai pakaian yang kau biasa pakai. Kita kuda yang mewah-mewah itu awak jangan pakai. Awak jalan kaki. Awak berkawan dengan orang-orang kenamaan itu, kawan-kawan itu pun awak tinggalkan. Awak berkawan dengan orang biasa. Awak mesti berjual di pasar. Apa yang awak jual hanyalah sayur-sayuran yang hanya orang miskin saja beli. Sayur-sayur yang orang kaya beli awak tak boleh jual. Hukuman. Akhirnya Abu Yazid Bustami sebutlah syarat-syarat itu semua. Si murid ini rasa bengang. Tak ada jalan lain ke Tuhan? Tidak ada. Kalau kau nak berubah, ikutlah. Tapi cerita itu habis begitu saja. Apa kesudahannya saya tak tahu, ya. Tapi cukuplah, karena ada, ya, dalam hati itu. Ini memang biasalah. Antara, katalah kita dalam jemaah ni, antara orang lama dengan orang baru. Tentulah orang lama rasa, aku ni dah ikut Tuhan ni dah 30 tahun dah. Kau baru 2 tahun dah. Kau jangan belagak lah. Rosak tak tu? Rosak lah. Kau solok baru sekali. Aku dah, ya, Tuan Guru buat solok dah 73 kali. Aku ikut Tuan Guru solok dah 63 kali. Aku miss 10 kali saja. Ini rosak tak? Rosak. Alah, agama engkau SPM saja. Aku kan ada BA Akidah daripada UIA. Rosak. Rosak. Dia ingat ijazah pun dah rosak. Sebab itu saya selalu bercakap-cakap kat masjid, ya, bila mengajar bab tauhid, bab tarekat ni. Saya akan ulas, ya, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat, bila saya cakap hal-hal begini, hal-hal kerohanian yang tinggi-tinggi, biasalah orang yang mendengar merasa takkan aku ni boleh, sebab latar belakang pengajian agama aku tidak ke mana pun, sampai siji rendah saja. Takkan boleh. Kalau tuan-tuan merasa gitu, ini yang sangat baik. Siapa-siapa yang merasa pelajaran agamanya tak mencukupi, itu lagi bagus. Itulah orang-orang yang berjaya. Sebab kata saya ajak bertarekat ni, kawan-kawan universiti.
Kalau saya ajak 10 orang tolak. Tapi kalau saya ajak student 10 orang, lebih separuh dia ikut. Karena student dia rasa apa? Dia rasa belum ada ijazah, dia rasa belajar lagi, dia rasa macam-macam lah. Kan saya ngajar Masjid Maya tu. Setengahnya tu jawab apa? Alah, ilmu yang ada pun tak teramal. Ni nak belajar lagi tarekat. Aduh saja tuan-tuan. Ilmu yang ada pada saya pun tak teramal. Ini pula nak belajar tarekat. Saya tak maulah. Tapi kalau kita ajak orang ramai di surau, di masjid, ada yang ikut. Sebab apa? Mereka ni daripada golongan orang yang rasa tak tahu. Rasa kurang pahaman agama. Sebab itulah Syekh Abu Hasan Al-Ghazali dia kata apa? Aksarun nasi hijaban al-ulama subhana man khajabal ulama bi ulumihim. Orang yang paling banyak terhijab daripada ilmu yang baik-baik ialah ulama. Maha suci Allah yang menghijab hati ulama dengan ilmu mereka sendiri. Ini kata Abu Hasan Al-Ghazali ya. Jadi kalau kita rasa jahil tak apa, jangan rasa alim. Kan Nabi Muhammad itu merasa kurang ilmu. Yang rasa banyak ilmu kita. Lebih-lebih lagi sekarang ada sistem ijazah BA, MA, PhD. Sebab itu Ustaz Muhajjat dia selalu kritik orang yang ada ijazah PhD. Baru ada PhD sudah menganggap dirinya lebih alim dari Imam Syafi'i, itu kan kata-kata Ustaz Muhaizat ni. Memanglah PhD. Jadi itulah sebab-sebab itu. Selain daripada itu, kekotoran-kekotoran, amalan-amalan yang melibatkan syirik yang kita tak sedar. Amalan-amalan yang kita amalkan tapi mengandungi unsur-unsur syirik, unsur-unsur syaitan. Kita tak sedar, itu pun menghalang. Misalnya tuan-tuan ada belajar melalui YouTube. Sekarang ni yang viral apa dia? Doa apa? Napas doa. Orang hutang 1,000 seminggu saja menggunakan teknik napas doa, hutang sudah terbayar. Siapa yang tak mau? Mungkin dia ni pun ada yang belajar napas doa. Ada buka tak dekat TikTok napas doa? Macam-macam ilmu jangan dipelajari. Ada unsur-unsur sihir. Barang-barang yang dijual tu. Ya. Apa dinamakan macam-macam lah. Minyak daun bidara, minyak kasturi kijang, itu semua jangan dibeli, ya. Karena kita tak tahu siapa yang membuat, macam mana dibuat. Ada pesakit-pesakit yang minta rawatan di sini, penyakitnya itu susah hilang, akhirnya kita temui orang tersebut memakai minyak-minyak ini, bahan-bahan ini. Kadang-kadang seorang tu ada 4-5 jenis. Kalau dulu dalam tahun awal tahun 2004, 2005, 2006 terkenal air musaffah. Air itu berwarna kuning cantik. Laris seluruh Malaysia.
boleh menyembuhkan itu, menyembuhkan ini, yang akhirnya diharamkan oleh Jakim, tak boleh jual. Air itu pun sebenarnya ada unsur sihir. Sebab ada kes-kes orang yang sakit datang kemari, bila kita obatkan, orang tersebut tak sedar, jin dalam itu bercakap. Bila kita tanya siapa ni? Ni Ustaz Azrul. Ustaz Azrul mana? Itu air kuning, air musafah. Dia kan hafal Quran. Iya, hafal Quran. Awak ni siapa? Aku ni istrinya punya. Jenis jin apa? Aku ni polong. Tak tahulah kita boleh percaya ke tidak. Tapi dah kes macam tu banyak berlaku. Akhirnya Jakim istiarkannya, tak boleh dijual, diharamkan. Serentak dengan itu ada ahli kita buat produk air Manara. Saya pun tak benarkan. Tapi air itu sudah keluar daripada Kelang, sudah dibawa kemari. Tapi malangnya air itu dibuat tanpa pengetahuan saya. Jadi saya tak bagi jual. Jadi itulah di antara sebab-sebab. Kadang-kadang ada tersimpan barang-barang yang dianggap ada hikmah, tangkal azimat atau apa-apa saja. Terutamanya yang sangat mengelirukan. Apa dia? Kelambu Kaabah, cepisan kelambu Kaabah, Quran kecil dan macam-macam. Kenapa barang-barang ini jadi macam itu? Sebab barang-barang itu sudah berubah menjadi simpulan sihir. Jadi itu juga jadi penghalang. Penghalang ini bila tak sedar sampailah ke mati. Sampai mati. Kadang-kadang cincin. Siapa peminat cincin, peminat minyak wangi, itu jaga-jaga. Ada satu kes tentang cincin ni. Seorang kontraktor yang berjaya, tiba-tiba usaha pembinaan yang dilakukan merondom selama 7 tahun. Tak ada apa-apa aktiviti, syarikatnya itu tutup. Dia duit pun dah tak ada, kereta pun dah habis jual, tinggal rumah. Bila datang jumpa saya tengok di jari dia ada 2 bentuk cincin. Satu batunya berwarna hitam, satu lagi warna hijau ke merah. Saya tanya, dia kata yang ni beli kedai, yang hitam ni ada seorang hamba Allah bagi. Untuk apa? Untuk memajukan apa itu syarikat saya. Tapi kenapa lagi semakin jatuh? Dia tak terfikir. Dia tak terfikir kejatuhan dia tu sebab cincin tu. Jadi saya pun minta saya ambil, saya rendam. Sebelum saya bakar saya rendam. Ketika saya rendam itu, hamba Allah ni terus bercakap, Ustaz, Allah terangnya dunia ini. Selama ini saya tak nampak dunia ini. Saya dah sembuh Ustaz, tak perlu saya nak berubat. Rupanya cincin itu, kata saya, mungkin dah ini ada kawan-kawan yang dengki pada awak. Awak tak sedar. Itu kalau disimpan sampai dia mati, nak mati, macam mana tu cincin? Perkara-perkara macam ni tuan-tuan, dikatakan kita berlarut-larut dalam dosa, kita tak tahu. Wa nahnu nakhudhu ma'al khaidi. Kami berlarut-larut dalam dosa bersama-sama orang yang berlarut-larut dalam dosa. Ini kita paling takut. Paling takut berlarut-larut dalam dosa. Kita tak sedar.
Kalau satu masa dulu ya peminat barang-barang antik. Siapa jadi peminat itu ndaklah dibuang barang-barang antik. Itu semua ada mengandungi unsur-unsur syaitania. Termasuklah barang-barang sudah terpakai. Apa juga barang-barang terpakai, baik-baiklah kalau nak beli. Ya eloknya jangan beli. Marah kedai-kedai ni. Pasal apa? Memang betul. Pakaian itu dipakai oleh orang yang berjin, maka jin-jin itu akan tunggu pakaian-pakaian itu. Buku-buku yang dikarang oleh orang-orang yang memang salah. Di dalam bilik saya itu ada 2 buku Hakikat Insan. Orang yang menyimpan buku itu dah berpuluh tahun disakiti. Dia tak sedar buku itu. Bila buku itu serah pada saya simpan untuk rujukan. Sembuh dia. Buku-buku ni, buku-buku majalah-majalah yang dikeluarkan oleh Arkom. Ini memang ada sejarahnya. Saya pergi sekolah Ada lagi yang penting? Kata ada setakat ni sajalah Jadi kesimpulannya kuliah pada malam ni kita berzikir, tujuan kita ialah untuk menajamkan, meningkatkan tauhid kita. Bukan zikir semata-mata untuk zikir. Jadi apabila kita tahu tujuan kita berzikir, insya-Allah kita boleh menambahkan keyakinan, kesungguhan kita beramal dengan zikir. Kita bersuluk itu supaya mudah tercapai tauhid itu tadi. Sebab itulah Imam Ghazali dia kan melalui 2 peringkat ini. Sesudah beliau menjadi ulama tauhid yang terkenal, mengarang banyak kitab, akhirnya beliau berzikir selama 11 tahun. Sesudah itu beliau dapat menyimpulkan fama'rifatullahi wa sifatihi wa af'alihi la tufsal bi ilmil kalam balil kalamu mani anha wa hijaban anha wa amma khusuluha bil mujahada qad qala Allah ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Makrifat wujudnya Allah, makrifat uluhiyah dan rububiyah Allah, sifat-sifat Allah dan af'alullah itu tidak akan tercapai menerusi terus belajar ilmu tauhid. Bahkan seorang yang terus belajar ilmu tauhid akan menghalang, akan terhijab tercapainya makrifatullah. Adapun untuk mendapatkan makrifatullah itu mestilah melakukan mujahadah. Inilah mujahadah zikir dan tafakur, mujahadah suluk. Sebab itu kaedah mengenal Allah ada dua kaedah, ada 2 tahap. Tahap pertama dinamakan mengenal Allah secara samai dengan akal, dengan kitab, dengan guru. Ini yang kita pelajari sejak tadika sampai ke universiti. Tingkat kedua ialah mengenal Allah secara zauqi dengan zikir dan tafakur. Ini peringkat tertinggi. Yang kita dapat apa dia? Makrifah. Belajar tauhid, kita dapat ilmu mengenal Allah. Kita tingkatkan tauhid kita dengan zikir dan tafakur, kita dapat makrifatullah. Memang Ghazali dua-dua ni dilalui sebab itu beliau bagi panduan pada kita. Dia kata apa? Kalau sekiranya kita mau makrifatullah, ilmu yang Allah kurniakan terus, ilhamkan teruslah hati, hendaklah seorang itu bersuci. Lepas itu pilih satu tempat yang sesuai, yang sunyi. Lalu duduk di situ berzikir, menyebut Allah, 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 Allah. Ingat Allah semata-mata. Jangan ingat yang lain.
Solat hanya boleh solat fardu 5 waktu dan solat sunat qabliyah ba'diyah saja. Aku apabila beramal begitu selama 40 hari 40 malam, aku rasa Allah kurniakan aku satu ilmu yang sebelumnya aku tak ada. Ini tauhid. Imam Ghazali. Cuba tuan-tuan baca kitab Imam Ghazali, Ayyuhal Walad. Sudah diterima ke bahasa kita, wahai anakku. Sudah 10 tahun dulu diterima ke bahasa Melayu, wahai anakku. Ini basic. Di dalam kitab itu ada kata-kata Imam Ghazali yang dia beramal 40 hari. Cukuplah wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li dhawil huquqil wajibi alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.